Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Bobby Spectra Item. Kali ini saya lagi upgrade mobil Jazz GE8. Itu setirnya, kita memakai setir Civic Turbo yang 2017-2018. Ini sedang proses instalasinya. Setirnya sedang diproses juga, masih mencari kabel-kabel. Nanti saya lanjutkan lagi, orangnya datang langsung dari Pekalongan ya. Mobilnya udah dimodif pakai sunroof dan lain-lain. Oke, nanti saya lanjutkan lagi. Ini dia, ini setir lamanya. Punya Jazz GE8 dan itu setir Civic Turbo yang akan kita pasang. Nah, lagi proses instalasi setir yang di mobil udah selesai, nanti kita lanjutkan lagi. Sudah terinstal ini setir Civic Turbo di Jazz GE8. Sedang merapikan kabel-kabel yang telah kita install tadi. Semuanya aktif. Head unitnya pakai Pioneer Mix Trax. Untuk mobilnya ini, oke, nanti saya lanjutkan lagi apabila sudah terpasang rapi. Hasilnya udah bisa lihat nih, udah pakai sunroof. Alhamdulillah ini setirnya sudah terpasang ya, dan sudah connect juga ke head unit yang Pioneer yang Mix Trax. Ini boleh kita coba Bung Ari untuk volume up-nya. Kita coba volume up, oke, nyala ya. Volume down, nyala juga, ganti channel. Oke, ganti channel bisa. Dan untuk lampu senja juga bisa om ya, cuma ini nanti kita video lagi karena ini pakai flash. Pokoknya ini connect semua, ini kondisinya brand new, terpasang di GE8. Mantap. Oke, coba kita untuk lampu senja ya, saya matikan flashnya. Kita coba untuk lampu senjanya. Oke, nyala om. Oh, coba hidupin lagi. Oke. Jadi semuanya berfungsi, pedal shift berfungsi, segala macamnya berfungsi. Jadi inilah hasil upgrade GE8 kita ke Civic Turbo FC, Civic FC ya. Oke, tampilannya cakep banget, sporty banget. Ini brand new, kita baru dapat dan langsung dipasang di GE. Hasil upgrade Jazz GE8 RS kita pakai setir Civic Turbo. Audionya aktif semua. Dan ini pemiliknya sudah mau pulang. Ya om, makasih banyak. Ya. Ya om, makasih banyak. Sampai berjumpa lagi. Ya, ini mobilnya. Langsung tancap Pekalongan. Sadis. Oke. Okay. Ya om, hati-hati. Oke, mungkin sekian dulu video upgrade Jazz GE8 RS. Terima kasih.
Jangan lupa subscribe, like, and comment. Share ke teman-temannya kalau Jazz bisa pakai Civic Turbo. Mantap. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.